ahah che figata e pesce Dov'è che girate? Sì, sì, tranquillo Alla prossima No mi tocco, no mi tocco, no mi tocco. Mi sa che girano per il morterone. No mi tocco, no mi tocco. No mi tocco, no mi tocco, no mi tocco. No mi tocco. No mi tocco, no mi tocco. No mi tocco, no mi tocco. No mi tocco, no mi tocco. Ok, girano di qui Buon lavoro